Bismillahirrahmanirrahim. Ins dadēļ dolčkirnach borolčuj, dötolčuj, dikā urbettienoškah, urbettienoškah, vai Moskvā qayqan cigadara, cigah dahwash halgara Евразийский конгресс yer met elmanch leiranin yer idjohharina yer otstaypana otsbarmah. Евразийский конгресс шоузтлай ялх пачалқир векал волш уггар яққир делегацияш Китайри, Индири, США-ри yolş yer qiyolşag Finlandi, Италия общем югоч барбян шоузтлай ялх пачалқир цига даалоч. Иза отскипара отсбармах дёххара сахитри алдунан я дёххар yer علامة يوق يالغ باي سو ديق شغولش علامة دوق دكلاد شولش اتاقا تان اوت بريزيدنت اتل او تشوح دهوشير اي كونغرس جنا اي قولنش اي يقنش إذا واي باتشالقا угарлакар структур шер иш Министерство иностранных дел ол шегера тақа Академия наук Российской Альман Академия Российской Федерации علمنا لقرش ديشر Министерство ир тақа Институт языкознания мет Альбан Институт Российской Альман Академии из-за тақа МГЛУ шу Московский государственный лингвистический университет из-за Институт лингвистических исследований тайпан харю элла от мет дек белш бешел шел структур МГУ Высшая школа экономики ишшайгю qahyosh от барна аламат шюрин конгрессер из-за сега قيدينه والضع بعرة ورشد دينا حيث يحرى بيرسكن دينا بيسون إستولش بإدعاء سيوزن كونغرس تيجا علامة دقلاد شي إي غورغ ستول أولشول إي كروغلي ستلي أخدنان تيا غربول بولش علمانش تيبان ألتا ستруктурная лингвистика يوتش تيبان нейролингвистика психолингвистика социолингвистика أتدا أشكاح уггар төл болч элманч даалоч дая ханцига и секциш яха элма азнаясана даамулаха даур долшту қеч пачалшкар бехкан бол хайши шеш долчах ич мадикхардер исаннак болша вай пачалқир от организаторшы цачона и вай ен юлин халча қузардиясия яқит цала ал ишта خام بيش إشت بالبر تجاه دبلش بيك تأخوان تجاه دكلادير دكلاد داون واحد ديك تعيش زر باخر قصارين سيخ لك أو تغاسون أقتل سو أت دينوشكاه اتولشي تايتولشي ديكاور بيتينوشكاه أور بيتينوشكاه تيج مسكواه وقيتان فورمي قيقندر مت علمان متني بوليتيك اليزكواي بوليتيك أولش بارهال فورم ير تيجا دهواش تيجا وريسبوبليكير دقيقا واي تيجا دردان واي مينستر زمستيتل ديشر علم مينستر زمستيتل عثمانو أحمد رمزانويش إذا ور تيجوين تيجا قيدا وين بتشالقح متني دقيق دهوانيول بوليتيكا إلا يخاطر در كورتنج إن تايتولشو ديكار بتايتلش دينах отсигаха от Российский оргкомитет по десятилетию языков народов мира алью ице одунянт яхтава что итшо метни деках от метни деках хинул политика и полш цунодол хал тайпан да ошка да қойшоло унгарлакар оргкомитет ерцига циккай кам цигван цаб заседание чхана цуйqa ирсо сахит рядам лаха от метни дек дол хал вайна на массо ок пачалка дек штолч мет амнашна ойсри дика беркти хинолч аур юржу эла ихес прилар сантига аста оч волчхана тахцул сантига
ويتقاي قوزلا شو دو شو شرشكا بين بول بالخ تنجم ديش أخ بتشالكا بين بول بالخ تنجم ديش إشت متكير تيجاها أتصديق وينا يرسمتا شو قيتت البوس إذا لوتشي نوتشتي بروجكت علمان ديق أقر تويل بروجكت بوغشتولش ديق وين حالغر متكي قنال وين سوقتنا диплом цар وين دل وين حالغا دولشتو диплом алуш Федеральное агентство по делам национальности, то есть эмни дек угар кёрт Министерство структур юк и фадан олшиг. Иза цигайер кэч почалкштил юк мет талилушил мид представитель цигабар так ЮНЕСКО кюголгой Российский комитет ЮНЕСКО кюголгой цигабар иш цар и диплом дел и соухтина иш адах китаруй цигара война хугиет элча иза нохчи республики си ларам кузабеш бол болх аквай отдек алот штолда от федеральный форум шках федеральный лаккарч тегам лаккарч барам конференции шках وديشتك دعلوش اشتير ويتصديكيو متكيو ملخشتايبنا ويدعدولين دول صاهم شاش شاينيت قوتش كيبر تيلو تردو نا أستل ديردو ال إذا دو تسارويك بوخش وينا إز سيلاحيت هند الشا حانقا تساري أولش دات ستاقا وقر حالق وين مخ دي رمزان ماتش سيدو إذا وين ريسبوليكي سيدو إباندوش ويتساتسير لارنبو отстайпана инстнаган халга вен юхкан болч аур дайрзам и конгресс и метни дек метни политика яшолу и форум кыдайолчхана веш нит кочтайпан и бол дахур бой ан халга кэч республик субъект шталга веша си веша мет клахцайолич дада хаусер дуй далвен остях эту бойл تتاح وين بلغوشة وين انستيتوتو وين ريسبوبليكية دا مقلحة لخصلوش نت لخص بيش وين ديلي اتو بردو يخش يبال دعور بقوي ويجي بلور بقال خيط قوين دا مقلحة ديل ريس خوي لدوان